Меня хангала сулугун агроха из халах мельчахси орто сколота и кихлагата добот көрүңөр нам спортивный сколотын филиалына рибита. Манна анал тренеру лилэхэн оғолор анды идуга тие сети хилеметтірі. Осколаға салгы бехен местелях интернаттах спортивный база тутулу бута. Бүгіндерге бир дойдулахтарын Улус Республика салалтатының ран сүбе муняхтар идилер. Катынчан оғу хуянын итене сүрбе местелях интернаты тутан олорар агроха из халағы сколаға республика раз улустарыттан келбет оғылор уэренен эбик хотугум нагабория сахыма тонна дуабат көріңнерге утымнақтық жарықтан аллар. Агроха из халағы устаджон талалах бөліғаттан мұны веріне келбетім дуабатцы дуабатка жарықтан Челябинский корыққы күріқтан келбетім. 2015 жылдан намнағы спортивная оскола филиалыттан дуабат көріңін анал тренері Василий Куприянов ананан келеғаттан Дуобакка үгіс оғар чиллен сетихилері әлбәх. Пандемикка, середяға, дәтінсаға, бүлігін маяға баран үлігейбін, аптуғы шиддер, она әрсәлді баран-баран кияға кәдебін. Еті күнлерге бұл оғылырмен сәттіктен тоғыз кәді ерет кейбін. Онтон вторникке сетиберге болдағына беккедері десаттырын барлар, мәлдер кейбін. Мәлджақсы сколата бұйыл 110 сылын туалар ұлысқа бір кіржағас күға болар. Рақтағыла Россия санитар дебет оскола. Вот, ондоттон севәстен кенес айт дедігер, бұл мия бір ұлған кәмсеті болды. Депутаттардың ғытты, депутаттардың ғытты, спортивный деятелдері ғытты, ұлыс бақылығын ғытты, Николай Прокопов ғытты, бұл манна спортивный базаны тәрігей тұғынан. Мәлджақсеттен төріттеғ бір дойдулақтара бір санаанын доғ Бат көрігін сайынларар тұхығар тұрынан спортивная базы тұтарға кен кепсетіне таардылар. Зоя Герасимова, Александр Шадрин, Сағат телевидениеде мән хаңылас.